Loron di'ak no loron kmanek ba maluk haree-na'in sira iha rai-laran no rai-liur ne'ebé akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli IP. Fila hikas ho ha'u Nelson de Souza iha programa entrevista eskluziva. Iha programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba preparasaun simu vizita Papa Francisco iha Igreja Katedrál Dili. Tanba ne'e atu hatene asuntu ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, Amu Pároku Katedrál, Padre Paulo Maia. Benvindu no lokraik di'ak ba Amu mai estúdiu Ajénsia Tatoli IP. Loraik di'ak ba ita-boot, ba telespetadór sira. Obrigadu barak. Di'ak, Amu, hanesan ita rona katak iha vizita Papa Francisco mai ita-nia rain, iha mós diálogu entre relijiozu no relijioza timoroan sira ho Papa Francisco iha katedrál. Ami hakarak Amu bele esplika uitoan preparasaun saida maka komisaun hala'o ona atu realiza eventu importante ne'e. Di'ak, dezde inísiu, kuandu rona ona anúnsiu iha Vatikanu katak Amu Papa sei vizita Ázia, kontinente Ázia, i temi iha ne'ebá Timor-Leste. Entaun, Amu Kardeál, nu'udar Arsebispu Arkidioseze Dili, nia mós, katedrál hanesan ninia fatin ida ne'ebé nia reza misa bá. Sin. Entaun, Amu Kardeál diretamente bolu ha'u hodi fó-hatene katak ita ne'e informasaun ida espesiál no to'o ne'e sei eskluziva, sin, informasaun ne'e sei eskluziva, katak sei taka ba públiku. Atu buka ema kompañia ida hodi halo reabilitasaun ba igreja. Entaun, ha'u mós hala'o knaar ida-ne'e hodi bá buka kompañia katak uluk, iha ninia reabilitasaun ikus ne'e, kompañia BTK maka halo reabilitasaun hodi halo mudansa uitoan. Entaun, ha'u diretamente bá iha kompañia BTK ninia fatin, hodi ko'alia ho diretór kompañia, hodi hahú, atu hahú buka dalan ho buka tempu, no oinsá atu hahú halo reabilitasaun. I por enkuantu, kuandu hahú ona hanesan ne'e, ne'e konsege bolu duni kompañia bá to'o iha Igreja Katedrál, hamutuk ho Amu Arsebispu rasik, Amu Kardeál, ami halo diálogu, diskusaun uitoan ho diretór kompañia, i kompañia ninia ema sira. Depois, ami atu hahú servisu iha fim de janeiro. Fim de janeiro. Entaun, kuandu notísia ne'e sai ona ba públika, bá to'o ona iha governu, to'o Estadu ninia tilun, katak ida-ne'e loos duni, Amu Papa sei vizita Timor iha fulan Setembru. Entaun, husi parte governu halo intervensaun mós, i hodi mós ho kompañia ne'ebé hanesan, hodi haruka halo reabilitasaun. Ida-ne'e nu'udar faze ida ba preparasaun vizita Amu Papa nian tanba fatin ida ne'ebé sai hanesan fatin ne'ebé Amu Papa sei vizita iha ninia vizita mai ita-nia rai Timor ne'e mak, ida mak katedrál. Katedrál. Entaun iha katedrál ne'e maka nu'udar fatin ida mós atu iha ne'ebá sei hamutuk ho enkontru ida, sei halo enkontru ida entre Amu Papa ho relijiozu sira, padre sira, bispu sira, no mós katekista sira. Mais ou menus, progresu reabilitasaun Igreja Katedrál agora daudaun? Ya, ita hatene katak iha fulan kotuk, husi parte kompañia entrega ona ba ADN, ADN entrega ba governu, governu entrega ona ba igreja lokál, katak Arkidioseze Dili, i Amu Kardeál mós simu ona, i iha altura ne'e mós, dia seguinte ita hahú kedas ho misa iha igreja. Tanba antes ne'e, iha prosesu reabilitasaun ne'e, ita uza salaun parokiál hodi misa, hodi hala'o atividade sira espirituál nian. I kuandu entrega ona, ita kontinua, ita hahú kedas ho atividade espirituál. Signifika preparasaun buat hotu-hotu di'ak. Pelumenus ne'e, ita bele dehan katak to'o iha ona faze finál. Iha faze reabilitasaun ne'e, mais ou menus fasilidade saida de'it maka ita halo reabilitasaun? Prontu, iha faze reabilitasaun ne'e rasik, la iha modifikasaun ne'ebé signifikativu iha igreja laran. Por enkuantu, buat hotu-hotu nafatin. Iha de'it mudansa uitoan, tanba Amu Papa nia vizita ne'e, nia, ita hatene katak nia mai ho kursi roda, nia la'o kursi roda, entaun iha invensaun ka, inventa tan rampa, fasilidade ida ne'ebé uza hodi fasilita Amu Papa ba sa'e to'o altár. Entaun, buat sira seluk nafatin, mantein nafatin, iha reabilitasaun ne'e signifika buat sira ne'ebé la di'ak, pinta fila fali, halo moos no pinta fila fali, buat ne'ebé nakfera, hadi'a, keramik sira ne'ebé nakloke, sobu hodi troka foun fali, buat sira-ne'e hotu. Oke, ita ko'alia atu simu Amu Papa iha katedrál. Mais ou menus daudaun ne'e preparativu oinsá? Prontu, husi parte igreja parokiál, igreja katedrál, preparasaun to'o agora, mezmu ke ita dehan kuaze ona Amu Papa nia vizita ne'e besik ona, maibé kontinua nafatin servisu. Iha hanesan parte ida hodi prepara di'ak liután ba prezensa Amu Papa nian iha igreja katedrál. Agora, husi parte governu nian, buat hotu la'o nafatin, ita nafatin iha komunikasaun ho entre parte igreja, governu, no mós husi parte ekipa DOF, Komisaun Organizadora ne'ebé avansada, husi Vatikana, ne'ebé sempre mai, i agora ekipa ida sei iha ne'e, hodi kontinua nafatin akompaña progresu husi preparasaun ba vizita Amu Papa nian ne'e. Ne'ebé preparasaun nafatin la'o to'o agora. Atu simu Amu Papa iha igreja katedrál, mais ita mós prepara karik koru ruma, inklui. Prontu, ya, konforme programa ne'ebé sei aprezenta iha igreja katedrál, iha Amu Papa nia vizita ne'e, iha grupu kultura, grupu kulturál ida husi parókia Maubisse, ne'ebé sira sei reprezenta, ya, ita dehan kultura Timor, tradisaun Timor nian, hodi simu Amu Papa iha igreja katedrál. Maibé sira iha parte liur de'it, wainhira Amu Papa to'o, Amu Papa iha varanda igreja nian, sira sei halo dadolin, ita dehan sergala, hodi simu Amu Papa. I depois iha oferesimentu ai-funan husi labarik ki'ikoan na'in-rua, husi sarani sira katedrál nia oan, hodi entrega ba Amu Papa, depois Amu Papa tama ba igreja laran, depois kumprimenta amu lulik sira, madre sira, katekista sira ne'ebé moras, ne'ebé prepara ona iha igreja, iha altár oin ne'e, Amu Papa sei kumprimenta sira karik, hase'e sira karik, depois mak Amu Papa sa'e ba altár, hodi halo enkontru ho relijiozu, relijioza sira. Signifika ita simu mós ita-nia tradisaun hatudu katak ita mós iha rikeza kulturál hodi simu ita-nia Amu Papa iha. Ezatamente, ida-ne'e halo parte husi ita espresa ita-nia kostume, ita-nia toman ida katak wainhira bainaka ida mai iha ita-nia uma, saida mak ita halo. Sin. Ita hatudu ita-nia jestu sira hanesan ne'e, ne'e hatudu katak ita-nia toman ida katak bainaka, ou ema foun ruma, ema la'o-rai ida to'o mai, ita halo ita-nia maneira oinsá hodi simu bainaka ne'e. Depois, i karik iha posibilidade ita bele loke buah malus, nu'udar sinál hanesan ita-nian Timor ne'e, ita tama iha uma ida ka, ita hanesan ema foun, ita tama iha uma ida, ita loke buah malus hanesan sinál benvindu nian ba ema foun ida iha ita-nia uma. Amu, ita ko'alia kona-ba relijiozu, sé mak sei hetan oportunidade atu partisipa iha enkontru ne'e? Em geral, relijiozu, relijioza sira. Maibé, infelizmente, tanba ita haree katak relijiozu, relijioza ne'e signifika padre, madre sira, irmaun konsagradu sira, bispus, no katekista sira, konserteza sira mós halo parte hotu iha laran. Entaun, sira tama hotu iha laran. Maibé, tanba primeiru razaun, além de sira bá partisipa, sira mós relijiozu, relijioza barak mós hetan knaar atu, além de preparasaun, liuliu parte liturjia nian, ne'ebé tenke envolve sira barak. Ne'ebé sira barak maka sei la barak partisipa, barak mós sei la partisipa karik tanba razaun sira-nia knaar ka sira empeña hela servisu ruma ne'ebé konfia hela ba sira hodi halo. Entaun, ida-ne'e enkontru ida-ne'e, enkontru ida ne'ebé espesífiku entre Amu Papa ho bispu sira timoroan nian, padre sira, madre sira, irmaun leigu konsagradu sira hotu, seminarista sira mak iha ne'ebá. Númeru relijiozu, relijioza hira mak sei partisipa iha enkontru ho Amu Papa? Sin, iha partisipantes ne'ebé iha ne'e, tuir lista ne'ebé iha ne'e, mais kuaze 2000 pessoas. 2000 pessoas. Kuaze 2000, ne'e katak relijiozu, relijioza, katekista sira iha Timor laran tomak. Dioseze tolu hotu, Dili, Baucau no Maliana. Ne'ebé númeru ne'e ne'e boot tebes hodi partisipa iha ne'ebá. Entaun, ita-nia, infelizmente, ita-nia igreja mak labele akumula ita-nia ema sira ne'e bele tama hotu iha igreja laran. Tanba kapasidade igreja rasik, kuandu debit bele bá to'o 1000 pessoas ba hodi bele tama iha laran. Aleinde ne'e mós mai husi grupu kongregasaun sira seluk oioin ne'ebé maka sei hola parte? Sin, relijiozu, relijioza signifika kongregasaun sira hotu-hotu ne'ebé eziste iha Timor. Timor. Ne'e iha Dili, iha Baucau, Maliana, sira mai hotu. Ne'ebé sira ninia lista sira-ne'e, sira hatama hotu iha dioseze ida-idak, dioseze ida-idak entrega iha sekretariadu preparasaun ba Papa nia vizita ne'e, liuliu sira ne'ebé reprezenta igreja nian, sira simu iha ne'ebá hodi rejista hotu-hotu sira-nia naran, depois fasilita sira ho kartaun, access pass, Access pass. atu bele partisipa iha eventu enkontru ho Amu Papa. Inklui katekista no kategoriál sira seluk ne'ebé maka reprezenta iha igreja nian. Ne'ebé partisipa iha laran ne'e maka fó prioridade ba relijiozu, relijioza sira, amu sira, madre sira, bispu sira, no katekista de'it. Agora, leigu sira, ita dehan sira ne'ebé partisipa mai iha ne'ebá ne'e, sira ne'ebé seguransa, com certeza polísia no militár, grupu voluntáriu balu, no parte protokolár, protokolu. Husi 2000 e tal ne'e, kada reprezentasaun husi dioseze tolu ne'e mais ou menus hira? Depende ba reprezentasaun, ha'u labele fó reprezentasaun ida ne'ebé serteza, númeru ne'ebé serteza. Tanba sira ne'ebé mai ne'e ne'e, ezemplu, iha Dili de'it, ninia númeru kongregasaun ne'e barak liu Baucau no Maliana. Sin. Entaun, com certeza, nia númeru ne'e barak. Depois, kongregasaun ida-idak la'ós hotu-hotu iha ema ne'ebé mais de cinco pessoas. Balu foin mai, balu foin mai tinan kotuk, ne'ebé sira balu ema na'in-tolu, balu ema na'in-rua. Hanesan ne'e. Ne'ebé sira mós sei delega ema ruma de'it. Sira la partisipa hotu. Tanba sira bá tiha uma komunidade mamuk. Por ezemplu, iha Dili mós hanesan reprezenta kada parókia? Sin, se iha, por ezemplu, hanesan katekista, ita husi parte Konferénsia Episkopál deside atu kada parókia sei reprezenta katekista na'in-rua. Na'in-rua. Entaun iha kongregasaun sira, sira sei delega, se sira kongregasaun boot ho membru ne'ebé barak, entaun sira sei fó delega ema na'in hira-hira. La'ós hotu-hotu. Mós delega, maibé sira mós hanesan ohin ha'u dehan, katak sira iha mós empeñu seluk ne'ebé sira simu hodi hala'o servisu ba preparasaun. Liuliu iha parte liturjia nian. Liturjia. Hanesan ohin, reprezentasaun dioseze tolu ne'e mós signifika mai hotu husi kada munisípiu hotu-hotu ne'ebé akumula kada dioseze. Sin, sin, ezatamente. Ita-nian la temi kada munisípiu, maibé kada parókia. Por ezemplu, iha munisípiu ida iha parókia neen. Agora, iha parókia neen ne'e, iha kada parókia iha kongregasaun ida, rua ka tolu. Entaun sira mai la'ós reprezenta ona. Sira tama hamutuk iha, akumula iha munisípiu ida, maibé sira mai husi parókia ida-ida. Sira-nia parókia ida-ida. Entaun husi parókia ida-ida ne'e maka tau hamutuk, ita la tau, tuir orientasaun governu no igreja, liuliu iha ne'e Konferénsia Episkopál nian, katak ita tama iha Tasi Tolu, ita tama iha barrikada ida, la'ós tuir parókia, maibé tuir munisípiu. Entaun, se munisípiu ida-ne'e, deskulpa, se parókia ida-ne'e, nia halo parte iha munisípiu ne'e, nia tama iha munisípiu ida-ne'e. Entaun, se ita-nia maluk relijiozu, relijioza sira, sira mai, sira la lori ona parókia, la lori ona munisípiu, maibé lori kongregasaun nia fatin, nia naran. Iha tema ruma ka lae, liga ho ita-nia diálogu ho Amu Papa? Iha ne'e, iha tema, por enkuantu, la iha tema espesífiku ida ba diálogu, la'ós diálogu, enkontru de'it. Enkontru de'it, ne'ebé, ne'e enkontru de'it entre, konsidera hanesan enkontru entre aman ho oan. Aman ho oan, depois iha dari enkontru ida-ne'e mós, hanesan partilla esperiénsia moris, moris relijiozu, relijioza, tanba iha ne'ebá kongregasaun sira-ne'e, com certeza, sira mesak misionárius de'it. Entaun, partilla moris ida husi relijiozu, relijioza sira iha misaun ba Amu Papa. Iha ne'e mós, iha wainhira partilla ida-ne'e hotu, tanba iha ne'ebá sei iha reprezentasaun ruma, ema na'in hira hodi ko'alia em reprezentasaun relijiozu, relijioza sira hotu, padre sira hotu, ba Amu Papa. Entaun, depois maka ema hotu-hotu sei rona fali, buat sá maka Amu Papa sei ko'alia ba relijiozu, relijioza sira. Signifika se iha sesaun aprezentasaun ka iha enkontru ne'e, iha mós husi relijiozu, relijioza sei mós hato'o sira-nia. Sin, ne'e maka ohin ha'u dehan, katak sira sei ema ruma sei reprezenta kongregasaun hotu-hotu, relijiozu, relijioza hotu-hotu, ninia naran, hodi hato'o liafuan ruma ba Amu Papa. Neste momentu, asuntu prinsipál saida maka igreja, liuliu relijiozu, relijioza sei hato'o perante iha enkontru ho ita-nia Amu Papa? Di'ak, ida-ne'e iha ne'e kona-ba sasin moris, por ezemplu, se katekista ida, nia ko'alia kona-ba ninia envolvimentu iha misaun Kristu nian, iha misaun evanjelizasaun, ninia esperiénsia pesoál ho Kristu, ho ninia misaun ida-ne'e saida. Testemuña, nia fó testemuña, sasin ida, ba Amu Papa kona-ba nia an, ho misaun, ho evanjelizasaun. Saida mak nia sente, saida mak nia hetan, saida mak nia simu, husi ninia misaun ida-ne'e. Ida-ne'e mak nia sei fahe ba Amu Papa, nia hato'o ba Amu Papa. Depois mós iha misionáriu, misionária sira, husi sira ida-idak nia parte, saida mak sira koko no sente ona, iha rai misaun, ba Amu Papa. Nu'udar Amu Pároku, ho enkontru ho ita-nia líder másimu Igreja Katólika ne'e, oinsá ita sente, forsa ba ita? Ba ha'u, Importánsia ba ita? Di'ak, ba ha'u pesoalmente ida-ne'e grasa ida, grasa ida, bensaun ida, no mós ida-ne'e domin Maromak nian. Ba ha'u em partikulár, ha'u hanoin, ha'u sente hanesan ne'e. Ha'u hanoin, timoroan hotu-hotu mós hein katak Amu Papa ninia prezensa ne'e, prezensa reál Kristu nian iha ita ninia rai. Katak nia ne'e vigáriu Kristu nian, nia ne'e lori Maromak nia naran, i nia rasik, ninia prezensa ne'e nu'udar bensaun ba timoroan. Bensaun Maromak nian ba timoroan. Ne'ebé ba ha'u prezensa Amu Papa nian ita haree katak iha dezde ita-nia ukun rasik an ne'e, ita-nia na'i-ulun sira, Estadu no governu nian, sira sempre ko'alia barak, insiste ka ezije, ita bele dehan, ou husu ba Amu Papa atu mai vizita Timor. No ita dehan ho Amu Papa nia vizita ne'e, ita ninia dezeju ne'e, ita-nia saudades prezensa Amu Papa nian ne'e, sai realidade. No realidade ida-ne'e mak ita konsidera hanesan grasa, hanesan domin Maromak nian. Atu bele mós dehan katak Maromak ne'e besik tebes ba ita. Maromak mai buka ninia povu, mai buka ita. Molok ita ukun rasik an, Amu Papa João Paulo II mai vizita ona ita-nia rai. Agora ha'u hanoin timoroan hotu-hotu, ho prezensa Amu Papa Francisco nian ne'e, ita sei hato'o agradese ba Maromak, tanba dezde ita-nia ukun an tinan 26 ne'e, ho prezensa Amu Papa ne'e nu'udar momentu, oportunidade di'ak ida ba ita timoroan sira hotu atu agradese Maromak. Ita-nia esperansa mós iha eventu enkontru ho relijiozu sira atu kontinua haklaken serví Maromak. Sin, ha'u hanoin Amu Papa ninia prezensa ne'e atu fó liután motivasaun, fó nafatin, ita dehan Amu Papa fó nafatin esperansa ba ita, ba relijiozu, relijioza, atu kontinua nafatin misaun Kristu nian, misaun evanjelizasaun. Katak lori liafuan di'ak Maromak nian ne'e ba ema hotu-hotu. Hakbesik ba ema hotu-hotu. Akumula, hakuak ema hotu-hotu. Ki'ik ka boot, kiak ka riku, ba ema hotu-hotu, ba sé de'it. Tanba evanjelizasaun ka Kristu ninia liafuan di'ak ne'e tenke bá to'o ema hotu. Tan ne'e Amu Papa mai iha to'o iha ne'e ne'e tanba ninia prinsípiu ida ne'e dehan atu sai bá buka ida ne'ebé lakon. Periferia. Tan ne'e ita dehan katak ita Timor ne'e ne'e, ita konsidera hanesan illa rai ida ne'ebé dook tebetebes, husi Eropa mai to'o Timor ne'e, ema la, dala ruma ne'e dook tebetebes. I ema buka ita mós la hetan. Maibé Amu Papa ninia prezensa ne'e, ita bele dehan lori mundu mai Timor. Depois kuandu Amu Papa fila lori Timor ba mundu ona. Ne'e, ba ita ne'e grasa ida. Tanba ita iha periferia. Ita la, ita, deskulpa, maibé ida-ne'e, karik ita bele uza termu ida-ne'e ba ita ninia rain. Tanba ema hotu, ema barak mós seidauk koñese ita. Ita mós dala ruma, ita moris ho situasaun sira hanesan ne'e. Ita nasaun pós-konflitu, ita iha situasaun ida ne'ebé difisil, buat sira-ne'e hotu. Ya. Durante enkontru ne'e, língua saida maka ita sei utiliza enkontru ho Papa? Normalmente, Amu Papa uza lian, Amu Papa rasik ne'e mai husi nasaun Arjentina, i na Arjentina rasik ko'alia Español. Maibé Amu Papa hela iha Roma, nia ko'alia italianu, lian italianu. Entaun iha tradutór ida ne'ebé igreja hili no prepara ona, atu nia sai tradutór durante iha enkontru ne'e. Tanba iha aprezentasaun, hanoin, sentimentu, buat sira-ne'e, impresaun sira ne'ebé iha, husi katekista, misionáriu sira hotu ba Amu Papa ne'e, iha lian Tetun, depois maka iha tradutór, halo tradusaun ba Amu Papa. Tradusaun, tradutór ne'e ita indika ona timoroan? Ne'e timoroan ida, ne'ebé nai-lulik, nia mak sei halo tradusaun ba Amu Papa Francisco. Ita fila uitoan kona-ba preparativu Igreja Katedrál nian. Hanesan ohin ko'alia ona, mais ou menus preparativu seluk ne'ebé maka igreja prepara hodi simu ita-nia Amu Papa. Prontu, igreja prepara, além de preparasaun fízika sira hanesan ita hotu haree, Igreja Katedrál, Amu Papa, fatin sira ne'ebé Amu Papa sei vizita mak fatin orfanatu sira, iha Madre Alma sira-nian, iha Pantai Kelapa, Bebonuk ne'ebá. Depois, Igreja Katedrál, nia sei misa iha Tasi Tolu, no enkontru ho joven sira iha CCD. Entaun, ne'e preparasaun fízika ne'ebé ita bele dehan preparasaun esteriór. Maibé husi igreja rasik halo ona preparasaun ida ne'ebé fó ba timoroan hotu-hotu. Katak dioseze tolu ne'e halo ona programa ida, hodi halo preparasaun, prepara matéria hodi halo preparasaun. Liuhusi pastorál, iha ne'e halo divulgasaun kona-ba pastorál vizita Amu Papa nian, sé maka Amu Papa, buat sira-ne'e hotu. Entaun, ko'alia mós kona-ba tema Amu Papa nia vizita, que a vossa fé seja a vossa cultura. Ida-ne'e maka preparasaun espirituál ne'ebé dioseze tolu ne'e halo, liuhusi vigáriu jerál na'in-tolu, sira halo ona matéria, prepara ona matéria, no matéria ida-ne'e fahe ba parókia hotu-hotu iha Timor laran, depois husi matéria hirak ne'e fahe ba sarani sira hotu. Atu sarani sira koñese, sarani sira komprende vizita Amu Papa nian ne'e, Amu Papa ne'e sé, nia vizita ne'e sá, tanba sá mak ita hili tema ida que a vossa fé seja a vossa cultura, buat sira-ne'e hotu. Além de ida-ne'e, husi parte igreja mós ita haree, fulan kotuk halo semináriu tolu, semináriu nasionál rua, no retiru nasionál ida. Entaun ida-ne'e hanesan faze ida preparasaun espirituál. Além de ita prepara parte esteriór, ita mós presiza prepara parte interiór. Husi Igreja Katedrál rasik oinsá nia preparativu hanesan ohin ita atu ita-nia sarani sira hatene liután, Prontu, ita haree tema katak ne'ebé maka iha. Sin. Prontu, hanesan ohin ha'u dehan katak amus vigáriu jerál sira, sira prepara ona matéria. Entaun matéria ne'e sira fahe ba parókia sira. Entaun husi parókia maka ami divulga fali ba sarani sira. Kada parókia divulga ida-ne'e ba sarani sira. Entaun iha parókia katedrál ami halo ida-ne'e iha parókia, ami bá to'o iha mós iha sarani sira-ninia leet, hodi fahe informasaun ida-ne'e, partilla esperiénsia pastorál hirak ne'e, depois halo sarani sira bele komprende Amu Papa ne'e sé, nia intensaun vizita ne'e saida, ninia knaar saida, depois ita ko'alia mós buat ne'ebé importante liu mak ita-nia tema vizita Amu Papa nian, que a vossa fé seja a vossa cultura. Ida-ne'e sarani sira presiza komprende, hatene no komprende kona-ba ida-ne'e. Ne'e importánsia ba sarani mak ida oinsá tema ne'ebé maka amu ohin ko'alia. Prontu, ida-ne'e ita haree katak ida-ne'e importantísimu tebetebes ba ita-nia sarani sira. Tanba ita-nia sarani sira-ne'e, sira, ya, ita dehan fiar no kultura. Buat rua ne'ebé ita haree katak ita moris loroloron. Dala ruma ita moris ho fiar ida, maibé ita fila, ita halo fali buat sira seluk. Ita dezvia tiha husi ita-nia fiar, ita la'o sees tiha husi ita-nia fiar. Entaun, ida-ne'e halo ita-nia fiar sai ita-nia kultura ne'e katak ita-nia fiar ne'e la'ós hanesan fiar ida be ita fiar de'it, maibé fiar ne'e tenke sai ona ida ho ita-nia moris. Atu dehan de'it, ida-ne'e sai ona ita-nia identidade. Identidade liuliu ita-nia fiar sarani katólika. Ne'e presiza halo ida-ne'e sai hanesan ita-nia kultura. Agora, kultura katólika nian saida, kultura sarani sira nian saida, moris iha dame, unidade, respeita malu, hadomi malu. Ida-ne'e mak kultura ema sarani sira nian. Ida-ne'e mak ita presiza, sarani sira presiza komprende, presiza la'ós to'o komprende de'it, maibé pratika buat sira mak sira komprende kona-ba fiar ida-ne'e. Saida maka sarani sira presiza halo liután liga ho tema ne'ebé mak iha hanesan ohin amu ko'alia, mensajen forte tebes kona-ba ohin ita temi. Prontu, ita fila fali ba ema ida-idak, ita Timor maioria, ita bele dehan, ita hanesan buat ita hotu-hotu hatene, públiku hatene, katak ita ninia, ita timoroan ne'e 90 e tal por cento ne'e katóliku. Entaun, ita bele purifika ita ninia fiar ho Amu Papa ninia prezensa. Ita purifika signifika tema ida-ne'e ne'e foti fali ita atu tuur hanoin buat ne'ebé ha'u fiar liga ho ha'u-nia moris. Agora, se ita-nia moris, ita dehan ita sarani, ita fiar-na'in, ita katóliku, ita fiar iha Jesus Kristu, ita segidór Kristu nian, se ita-nia fiar ho ita-nia moris ne'e bertolak belakang, eh? Ita dehan vice-versa fali. Ita fiar buat ida, Maromak ida, ita-nia hahalok, ita pratika buat seluk ida. Entaun ida-ne'e bertolak belakang loos. Nune'e ita presiza sinkroniza ka tau hamutuk ita-nia fiar ne'e ba ita-nia moris. Katak saida mak ha'u fiar, ida-ne'e mak ha'u moris. Ha'u fila fali ba ida ohin katak kultura, hanesan ema fiar-na'in ida, kultura katólika ne'e mak ida-ne'e. Moris iha unidade, moris ho dame, moris ho respeita malu, moris ho komprende malu, moris ho hadomi malu, moris ho rekonsiliasaun, se iha hirus malu, odi malu, moris perdua malu. Ida-ne'e mak kultura katólika nian. Entaun ita hotu-hotu se naran katólika, ida-ne'e moris katólika nian mak tenke sai ita-nia kultura. Ida-ne'e mak ita presiza halo sai ita-nia kultura. Tanba ita hotu-hotu, ita haree katak ikus, depois ita-nia governu, nonu governu ne'e sai ona, nia para ona atividade sira arte marsiál, ita hahú haree ona katak aktu violentu sira-ne'e ne'e hahú menus, tuda malu, problema entre arte marsiál sira ne'e kauza husi ita seidauk komprende didi'ak ita-nia fiar, ita-nia moris hanesan fiar-na'in, hanesan sarani, hanesan katóliku, ita la moris ida-ne'e. Maibé ho prezensa Amu Papa nian oportunidade ida di'ak ida ba ita atu ita fila fali tuur hanoin hodi hanoin katak ha'u-nia fiar ne'e koinside duni ho ha'u-nia moris loroloron ka lae. Pratika moris ne'e hanesan sarani ka lae. Se ita nu'udar sarani, ita fiar-na'in ita katóliku, maibé ita-nia pratika moris ne'e kontráriu ho ita-nia fiar, entaun ida-ne'e seidauk loos. Entaun, ho tema ida-ne'e interesante tebetebes, no importante tebetebes atu timoroan ida-idak hanesan sarani presiza haree didi'ak fali ninia fiar ho ninia moris. Tenke halo ninia moris hanesan sarani, hanesan katóliku ne'e, ba ninia kultura. Timor-Leste hanesan ita hatene, maioritariamente nu'udar sarani katólika. Amu nia sente oinsá bainhira rona Amu Papa atu vizita ita-nia rain? Ba ita hanesan nasaun ida maioria katóliku. Sarani ema timoroan katóliku. Maibé ita bele, tuir númeru, ita-nia populasaun iha Timor kan foin 1,3 milhões de populasaun. Agora, ita-nia númeru ne'e maioria katóliku, nasaun, país mais katóliku. Maibé númeru ita ki'ik. Tanba Filipina, sira mós iha númeru hanesan ita. Sira mais de la'ós 1 milhão ka saida, sira mais disto, ne'e ka, mais barak liu ita. Entaun, ba ita timoroan, ita orgullu uitoan tanba ita iha, ita moris iha nasaun rua, kontinente ida, kontinente rua, maibé ho nasaun rua ne'ebé sira fiar la hanesan. Ezemplu, Austrália. Ita iha Austrália nia sorin. Austrália ne'e ema ne'e moris iha modernizmu, sira ho teknolojia, buat sira-ne'e hotu, sira ninia, sira ita bele dehan sekularizmu ona. Sira aplika ona sistema moris ne'e sekularizmu, mundu ninian loloos. Ita ho Indonézia, maioria musulmanu. Agora ita iha klaran entre sekularizmu no islamizmu. Entaun ita iha klaran. Ita nasaun ki'ik maibé maioria ita katóliku. Ita, maibé ita iha katóliku ne'e, ita-nia katóliku ida-ne'e ne'e, bele sai naroman ida ba mundu sira seluk. Atrai ema seluk nia haree. Tanba sá maka iha nasaun kontinentál ida, iha nasaun ida nakonu Islam, mosu nasaun ki'ikoan ida ne'ebé katóliku. Ida-ne'e interesante tebetebes ema atu buka hatene. Ida-ne'e atrai ema. Atrai ema. Tanba ne'e ohin ha'u dehan ita-nia rai rasik ema barak la koñese. Timor ne'e iha ne'ebé. Esperiénsia amu sira, madre sira ne'ebé bá iha rai liur, imi dehan hatene Timor-Leste ka lae, ema la hatene. Ema la hatene. Ema bá hatudu illa, oh, Timor maka ne'e. Ema la hatene. Maibé ho Amu Papa ninia prezensa ne'e katak lori ema mundu tomak ninia matan mai Timor-Leste. Lori ema hotu-hotu nia matan. Entaun, ba timoroan hanesan timoroan, hanesan katóliku, ita hotu tenke orgullu ho prezensa Amu Papa nian ne'e. Prezensa, maibé prezensa ida ne'ebé ita hotu tenke iha espetativa ida katak prezensa ida-ne'e grasa, bensaun no domin Maromak nian. Tanba iha ohin dehan, iha Austrália, iha Indonézia, ita hanesan ema falun hela. Maibé Amu Papa nia prezensa ne'e loke ita-nia buat ida ne'ebé falun hela ita ne'e, ita nakloke sai. Hein katak ho prezensa Amu Papa nian, ita ne'ebé nakloke sai ne'e, ita bele nakloke ho buat ida ne'ebé foun, buat ida ne'ebé di'ak, ita husik ona buat hotu ne'ebé la di'ak ne'ebé durante ne'e ita moris hela ne'e, sai tiha. Husik hela ita-nia kultura ne'ebé loos ne'e maka kultura katóliku. Katak moris hodi ho respeita malu, moris iha unidade, moris ho perdua malu, moris ho hadomi malu. Ida-ne'e mak sei halo ita sai foun kuandu ho Amu Papa ninia vizita. Atu simu Amu Papa ho di'ak, mais ou menus, Amu nia mensajen ba ita-nia sarani sira hotu atu bele halo preparasaun simu ita-nia Di'ak. partisipa iha eventu importante. Di'ak, ha'u la hanoin atu fó mensajen, maibé ha'u karik ida-ne'e hanesan rekomendasaun ida ba sarani hotu-hotu. Amu Papa ninia prezensa ne'e bensaun. Amu Papa ninia prezensa ne'e grasa. Amu Papa ninia prezensa ne'e domin Maromak nian. Katak Maromak mai buka ninia povu. Maromak hakbesik ninia an ba ita liuhusi Amu Papa ninia prezensa. Entaun ida-ne'e oportunidade osan-mean ba ita timoroan sira. Ne'e oportunidade osan-mean. Entaun hanesan se ida-ne'e oportunidade osan-mean, ita timoroan tenke nakloke ba prezensa Amu Papa Francisco nian. Ita kolabora ho Amu Papa Francisco ninia prezensa. Katak saida? Ita husik tiha buat hotu-hotu ne'ebé durante ne'e ita moris hela, ita ninia preokupasaun sira ne'ebé inútil, katak la berguna, ne'ebé ita fó importánsia ba moris grupu nian, moris interese pesoál, individuál, interese grupu, interese partidária, buat sira-ne'e tenke husik tiha lai. Ita loke ita-nia an, prepara ita-nia an, hamoos didi'ak ita-nia an, hodi simu grasa, simu bensaun, simu domin Maromak nian ne'ebé mai rasik to'o iha ita-nia leet ho prezensa Amu Papa nian. Ne'ebé ha'u husu hanoin sarani sira hotu-hotu tenke ho entuziazmu, ho ksolok, ho neon no laran ne'ebé moos, simu Amu Papa. Dala ida tan, Amu Papa ninia prezensa ne'e bensaun. Amu Papa nia prezensa ne'e grasa. Amu Papa nia prezensa ne'e domin Maromak nian. Ita presiza nakloke ho neon no laran ne'ebé moos, hodi simu grasa no bensaun ida ne'ebé mai to'o iha ita-nia rai ne'e. Inklui kontribui ba iha pás no estabilidade situasaun hakmatek. Com certeza, ida-ne'e tenke sai hanesan, ita presiza ho Amu Papa ninia prezensa ne'e tenke halo transformasaun, ou bele karik ita dehan transfigurasaun. Ita husik tiha ita-nia figura tuan nian. Atu ida tuan ne'e ita husik tiha, ita hamosu fali figura foun. Oin foun, timoroan foun, ba mundu foun. Hanesan ohin dehan, ita iha fatin ida ne'ebé ki'ik kloot ema la haree, maibé ho Amu Papa nia prezensa ne'e, halo ema hotu-hotu, to'o iha ita-nia, ema hotu-hotu loke matan ba ita-nia rai. Katak hein husi ita mak ida-ne'e, nakloke ba buat foun ne'ebé Amu Papa lori mai ba ita ne'e. Ita fila uitoan kona-ba vizita Papa nian iha Igreja Katedrál. Rona mós Amu Papa sei bensa mós, fó bensa mós primeira pedra husi universidade sira-nia edifísiu balun ne'ebé maka. Sin, ida-ne'e parte ida husi programa Amu Papa nian iha Igreja Katedrál. Ne'e sei akontese wainhira enkontru hotu ona, Amu Papa kuandu sai, nia ema sei prepara ona fatuk, plaka, no ai-horis oan ruma, iha ne'ebá, depois Amu Papa sei fó bensa. Ne'e instituisaun hira maka sei? Por enkuantu ha'u sei la hatene ninia númeru ezatu, hira, maibé tuir ha'u hatene katak kada dioseze aprezenta ninian, depois instituisaun do governu balu aprezenta iha ne'ebá. Maibé la'ós barak. Barak. Daudaun ne'e iha ona pedidu ruma ne'ebé maka? Entaun, pedidu sira-ne'e, sira entrega la'ós ba parókia, la'ós ba ha'u, maibé sira diretamente ba iha sekretariadu Konferénsia Episkopál nian, no mós ho governu. Depois aprezenta hotu ba iha ekipa avansada Vatikanu nian, ne'ebé mai tiha ona dala hira, sira haree, sira ACC, sira haree katak ne'e bele, entaun sira simu. Entaun se labele, sira labele, la aseita. Maibé komu aseita ona, entaun sei prepara fatin iha ne'ebá ba serimónia ida-ne'e, bensaun ida-ne'e. Aleinde programa prinsipál ne'ebé maka enkontru ho ita-nia relijiozu sira, inklui ho bensa ba plaka sira, iha mós programa atividade seluk ne'ebé maka sei? Atividade seluk maka Amu Papa wainhira sai husi parte sul, odamatan sul ne'ebá, nia sei, iha ne'ebá ita sei prepara fatin ba ema maluk sira ne'ebé ho kondisaun espesiál, no mós ho ema moras sira. Entaun, sira ne'ebá, sira sei, Amu Papa sei hase'e sira, sei kumprimenta sira durante nia fila fali ba ninia fatin, hodi sa'e kareta fila ba nunsiatura. Ne'e sinál oinsá karik, ita halo mós, hola parte mós maluk sira ho kondisaun espesiál. Sin, sira sei hola parte iha ne'ebá. Sira ne'ebé ema, ita haree katak iha ne'ebá, sira iha reprezentasaun husi parókia sira, dioseze sira iha ne'ebá hotu. Signifika la husik mós maluk ho kondisaun espesiál sira iha kotuk, mas sira ita fó prioridade. Prioridade. Não, tanba Amu Papa ninia atensaun, ninia prioridade ne'e mak ho ba ema sira-ne'e. Hafoin enkontru, mais ou menus iha mós atividade seluk ne'ebé maka ita sei hala'o iha Igreja Katedrál? Atividade sira mak hanesan ne'e, sira depois de enkontru, sai ba, Amu Papa fó bensaun tiha ba fatuk sira-ne'e hotu, Amu Papa sei hase'e ema moras, sira ne'ebé ho kondisaun espesiál, sira ne'ebé moras, Amu Papa sei hase'e sira durante ninia dalan ba fila fali ba kareta hodi fila ba nunsiatura. Ne'e atividade ikus mak ida-ne'e. Amu, ita sei halai uitoan kona-ba vizita Amu Papa mai ita. Mais ou menus, esperansa ita-nian oinsá nu'udar xefe Estadu, inklui líder mundiál mai vizita ita-nian? Ita-nia esperansa mak ida-ne'e, Amu Papa ninia prezensa ne'e ba dala ida tan ha'u hakarak repete fali, ha'u hakarak repete fali, ha'u hakarak fó nafatin énfaze katak esperansa timoroan nian mak ida-ne'e. Amu Papa ninia prezensa ne'e nu'udar grasa, nu'udar domin Maromak nian, i ho nia prezensa ne'e ita hotu-hotu hein katak bele lori transformasaun ba ita-nia rai. Transformasaun iha ita ema hanesan pesoál, iha mós iha ita-nia sosiedade. Katak ita-nia mentál, ita-nia hanoin, ita-nia hakarak sira-ne'e sei muda. Kuandu ita-nia hanoin, ita-nia hakarak sira muda, com certeza, ninia efeitu ne'e ba sosiedade em geral iha Timor. Transformasaun iha ita-nia rai, mais ou menus tuir Amu nia haree, ita-nia esperansa ida oinsá ho vizita Amu Papa? Transformasaun no sentidu ita-nia servisu hamutuk. Ita bele dehan ita ne'ebé moris iha fragmentasaun, katak ita moris iha kotak-kotak, grupu, partidu, arte marsiál, buat sira-ne'e. Ita sobu rahun tiha kotak-kotak sira-ne'e atu ita moris iha ida de'it, hanesan timoroan. Unidade. Ida-ne'e importante. I tenke iha esperansa katak prezensa Amu Papa nian ne'e sobu rahun tiha be buat kotak-kotak sira-ne'e ne'ebé halo ita haketak malu. Ita bá ne'e grupu ida, ita bá ida-ne'e grupu ida, ne'ebá grupu seluk. Buat sira-ne'e hotu ikus mai halo ita la unidade. Wainhira ita la unidade, ita labele dezenvolve. Ita labele dezenvolve, ita la avansa. Ita-nia moris nafatin hanesan ne'e. Maibé ita hein katak ho Amu Papa nia prezensa ne'e bele sobu rahun tiha moru sira ne'ebé halo ita haketak malu. Hodi halo ita sai ida de'it, no iha unidade nia laran ne'e mak ita bele simu malu, komprende malu, servisu hamutuk, dezenvolve ita-nia rai, ita-nia povu. Ida-ne'e mak tenke sai ita-nia espetativa loloos iha Amu Papa nia vizita. Ita hein mós ita-nia líder sira bele iha unidade. Com certeza, ita hein ita-nia, hahú husi ita-nia na'i-ulun sira. Ita-nia na'i-ulun sira. Ya, ita hatene katak ita-nia na'i-ulun sira, virtualmente ita haree katak sira kaer liman, sira hamutuk, sira hanesan. Maibé iha kotuk ita la hatene, sira hanesan ne'e ka lae. Ou vice-versa, iha oin sira haree malu la di'ak, maibé iha kotuk sira di'ak malu. Depois vítima ne'e nafatin povu sira. Entaun, povu ohin loron, ita selebra ona 25 anos de referendu, ita selebra ona 23 anos ita ninia restaurasaun. Agora, tinan 26 ne'e, povu nafatin hein moris ida ne'ebé di'ak. Povu nafatin hakarak moris iha hakmatek, moris ho fasilidade moris nian ne'ebé sufisiente, estrada, bee moos, saúde, eletrisidade. Buat sira-ne'e mak sei halo povu nia moris ne'e hakmatek, moris di'ak, labarik sira hotu-hotu bele bá eskola. Ida-ne'e maka povu ninia esperansa. Transformasaun ne'e tenke hanesan ne'e. Dezenvolvimentu ne'e hahú husi sentru ne'e bá to'o iha suku-suku sira, aldeia sira, área sira rurál ne'ebé ita dala ruma la alkansa to'o iha ne'ebá, labele to'o iha ne'ebá. Povu hakarak ida-ne'e, moris ida-ne'e. Kuandu moris ida-ne'e, buat hotu sira-ne'e, fasilidade sira-ne'e di'ak, povu sei moris hakmatek, dezenvolvimentu sei la'o ho di'ak, nasaun sei la'o ho hakmatek. Povu hakarak moris di'ak. Ita-nia observasaun durante ne'e, povu kontinua preokupa iha setór saúde, hanesan menus ai-moruk, inklui edukasaun, menus profesór, inklui iha área seluk. Nu'udar igreja nia observasaun, presiza governu, estadu kontinua tau atensaun hodi bele responde povu nia nesesidade. Ezatamente. Ita haree katak buat ne'ebé esensiál ba povu ninia moris ne'e mak ida-ne'e duni. nesesidade bázika, eletrisidade, saúde, edukasaun. Maibé buat ne'ebé importante liu mak governu mós tenke fó hanoin, tau prioridade ba parte edukasaun. Edukasaun mak sai hanesan sentru ka bee-matan moris ba povu ninia moris. Edukasaun di'ak bele prodús doutór di'ak. Edukasaun di'ak bele prodús polítiku di'ak. Edukasaun di'ak bele prodús enjeñeiru di'ak. Edukasaun di'ak bele prodús militár di'ak. Buat sira-ne'e hotu mai husi edukasaun. Maibé se ita-nia sistema edukasaun mak frájil, ita-nia sosiedade sei frájil nafatin. Moris sosiedade sei sabraut nafatin. Tanba ne'e edukasaun parte ida ne'ebé esensiál, governu, estadu tenke tau matan. Fó atensaun prinsipál ba edukasaun. Kria sistema ida ne'ebé di'ak hodi tulun timoroan sira estuda ho di'ak, no ikus mai, buat sá mak ita prepara, ita kuda fini di'ak hirak ne'e, ikus mai ninia vantajen, ninia rezultadu ne'e sei fó di'ak liu ba ita ninia rai em geral. Maibé se ita-nia sistema edukasaun mak hanesan ne'e nafatin, difisil uitoan ita atu kompete ho nasaun sira seluk. Ita mós presiza tuur hanoin, tanba sá mak to'o agora nasaun sira seluk seidauk simu ita iha sai membru ASEAN. Ne'e tanba buat kauza husi buat sira-ne'e hotu. Ita presiza tuur hanoin hodi haree. Ita presiza investe maka'as iha parte edukasaun. Kria ita-nia profesór sira ne'ebé kualifikadu. Ita-nia profesór timoroan sira barak kualifikadu. Maibé ita uza oinsá para sira ninia iha kualifikasaun di'ak hanesan ne'e, uza didi'ak ba timoroan nia di'ak. Hahú husi edukasaun. Se ita-nia sistema edukasaun la di'ak, la másimu, ita seidauk bele, ita labele kompete ho ema iha rai-liur. Ho dezafiu ne'ebé maka la'o ita-nia perkursu iha dezenvolvimentu, hanesan ohin amu ko'alia ona, iha setór edukasaun, inklui setór seluk. Mais papél igreja nian, saida maka presiza kontribui liután atu bele konkretiza, ita hakarak bem-estar povu nian, ho esperansa ba oin katak ita nasaun mós hamriik ho kualidade, liuliu hanesan ita ohin ko'alia ona. Sin. Ha'u hanoin, igreja kontinua nafatin iha ninia prinsípiu katak evanjelizasaun ne'e importante. Evanjelizasaun ne'e servisu ida ne'ebé integradu tebetebes, ne'ebé integra mós edukasaun. Tanba ne'e ita haree katak, ita labele nega, ita rekoñese katak to'o agora ita-nia nasaun, ita-nia líder sira ne'ebé sei eziste agora ne'e, maioria ne'e sira-ne'e mai husi sira-nia background edukasaun ne'e mai husi igreja. Ne'e mós ita haree ita-nia sosiedade, ya, barak timoroan barak ne'ebé to'o oras ne'e balu okupa ona fatin barak iha estadu, iha governu, iha igreja, ne'e mai husi igreja, sistema edukasaun katóliku ne'ebé iha. Entaun, igreja nafatin fó apoiu, fó nafatin suporta ba dezenvolvimentu Timor nian liuhusi edukasaun. Tan ne'e ita haree edukasaun barak, liu eskola barak katólika nian ne'ebé timoroan iha barak mak ba parte eskola iha ne'ebá. No ikus mai, husi edukasaun katólika ne'e kontribui ba dezenvolvimentu umanu i dezenvolvimentu iha parte infraestrutura. Ne'ebé ita haree realidade buat ne'e akontese. Katak igreja nafatin kontribui liuhusi edukasaun. Ne'ebé eskola katólika sira ne'ebé ita atu hatene, iha fatin-fatin, iha munisípiu sira hotu, iha rai-laran ida-ne'e ne'e, ema barak, timoroan barak, prefere ba eskola, iha eskola katólika duké eskola públika. La'ós katak dehan eskola públika ne'e la di'ak, maibé tanba konfiansa ne'e husi aman-inan sira ba eskola katólika ne'e maka dudu sira-nia oan barak ba eskola iha eskola katólika. Ita hein katak papél igreja ne'e mós kontinua luta nafatin ba bem-estar ne'ebé maka ita ohin ko'alia ona. Tanba kestaun tempu, amu bele husik hela mensajen ligadu ho vizita Papa Francisco mai Timor-Leste. Ita-nia mensajen ba líder sira ukun-na'in, inklui sarani hotu. Ya. Ha'u hanoin ba ita hotu, ba timoroan sira hotu, Amu Papa ninia vizita ne'e nu'udar momentu grasa ida, oportunidade osan-mean ida ne'ebé ita labele husik liu de'it. Ita hotu-hotu presiza nakloke an hodi simu oportunidade vizita Amu Papa nian ne'e nu'udar grasa ida. Entaun saida mak ita tenke halo, ita hamamuk ita-nia an katak ita husik tiha ita-nia preokupasaun, ita husik tiha ita-nia interese sira ne'ebé dala barak halo ita-nia an ne'e nakonu. Tan ne'e ita presiza husik uitoan, halo mamuk uitoan atu Amu Papa nia prezensa ne'e lori buat foun, lori grasa, lori bensaun, lori domin ba ita ne'e, bele bensaun, grasa no domin Maromak ne'e bele hela netik iha ita. Se ita taka an, ita husik ida-ne'e nakonu nafatin ita-nia an, sei la iha fatin ba ita atu koko no sente grasa, bensaun no domin Maromak nian liuhusi Amu Papa ninia prezensa ne'e. Tan ne'e mai ita hotu hamutuk prepara ita-nia an didi'ak ba, kria ambiente di'ak nafatin, estabiliza ita-nia sosiedade, ita-nia bairru, ita-nia aldeia, ita-nia parókia sira, halo didi'ak, sarani hotu-hotu prepara an didi'ak ba, ha'u husi ki'ikoan to'o boot sira, líder sira hotu, ita hamutuk, ita servisu hamutuk ba prezensa, grasa, bensaun Maromak nian ba ita timoroan sira, ho prezensa Amu Papa Francisco nian. Di'ak, obrigadu barak ba amu nia prezensa, hodi ko'alia ona preparativu sira ne'ebé maka Amu Papa sei vizita Igreja Katedrál. Ita hein katak informasaun sira-ne'e bele sintoniza nafatin ita-nia maluk haree-na'in sira, liuliu hodi bele hatene liután preparativu sira. Obrigadu. Agradese ba ita-nia prezensa. De nada. Di'ak, ba maluk haree-na'in sira, ida-ne'e maka ninin no rohan ba programa entrevista eskluziva. Ha'u Nelson de Souza, hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli IP, la haluha atu obrigadu wa'in i adeus.